Innkuan nuntakzia cih thulupi nuai-ah a manpha pen mo ken cih thulu neu tawh holimna nei dih ni. Mopawi khat om leh a mo ken bang ahia cih kidong thei hamtang se hi. Mihau mahmah nupate in mo a khak uh ciangin mo ken manpha tampipi kengsak uh in, sum le pai tampipi hitaleh van tuamtuam tawh kengsak uh hi. I neih le i neih bangin a manphapha mo kensak ding thupi mahmah hi. Tua in nu le pate lunggulhpi khat zong ahi hi. Ahi zongin mo ken a manphatna pen sum le pai, kham le ngunte tawh teh masa kei leng hoih ding hi. Tuate bei thei-in, kisia thei a, zong mang thei-in, zong kitolhlawh thei lai hi. A manpha penpen mo ken in nungak na hihna siangtho tak le manpha takin na tuamkoih sinsenna pen a manpha penpen mo ken khat ahi hi. Na pasal masangte tungah a manpha penpen na puak theih in na nungak sianthona ahihna thu phawk tawntung in. Tua sanga a manpha zaw om lo hi. Khangluite in mo zon pen khaici zong hi hang ci uh hi. Hi takpi hi. Lungin a nek bangsa, ngetin a peh bangsa khat khaici dingin kuan teel masa ding ahi hiam? Nungak khat adingin a tenpih a pasal pen a masa penpen a lupkhawppih pasal hi henla, tangval in zong a zi pen a masa penpen a lupkhawppih numei hileh bangzah takinah deihhuai ahi hiam? Tua in nupa kal kilunggulhna bukimsak mahmah hi. Nu le pa kikal a lametnate uh amau nupa kikal bekah kinga ahih manin amau nupa ki-itna khang semsemsak hi. Vaite inah mopawi a bawl uh ciangin nupa thakte a lupkhop masak nading uh lupna delhphah dingin puankang dildel phahsak uh a, zingsang ciang tua puankang a nit leh a teekte angtang mahmah uh hi ci hi. A siangtho nungak, a siangtho tangvalte nupa a sawh uh ciangin a dang bangmah ciamkhol se lo uh ahih manin amau ki-it zahin midang a ki-it lo dingin ngaihsun pah uh hi. A zi tungah lungkim mahmah a, a pasal tungah zong lungkim mahmah hi. Ama zi mah a hoih pen, ama pasal mah a muanhuai penin ngaihsun pah uh hi. Lungleng sese lo uh hi. Ahi hangin zulhzauna le cihtak lohna a thuah ngeite in amau a lo peuh a limzaw dingin ngaihsun uh a, a muh thak peuhpeuh uh cizen nei loin sawk nuam ciam nuam uh hi. Lungkim thei lo hi. A sawt loin nupa kikhenna dongah piang thei hi. Tua ahih manin nungakte aw, na mo ken ding na angtanpih hiam? A limci a siangtho a bit sinsen inah na keng hiam? Nungak siangtho na hihna na mo ken a manpha penpen dingin khensat in, sanggam aw. A manpha pen mo ken cih thulu neu tawh tua-ah holimna a nei hi ni. Lungdam hi.